Nah guys, informasi penting untuk teman-teman yang ada di area Batam dan sekitarnya. Aku nggak tahu ya daerah lain seperti apa, tapi yang pasti saat ini di Batam banyak banget rata-rata orang mengalami ini. Awalnya tenggorokan sakit banget, kemudian besok akan terjadi demam, lalu batuk-batuk dan radang tenggorokan. Ini sampai suaraku sampai hilang. You tahu, semua macam-macam obat sudah diminum, tapi suaranya tetap hilang. Alternatif terakhir yang sangat membantu adalah ini, asam jawa. Aku beli asam jawa, sebagian aku langsung makan, langsung emut-emut, sebagian aku jadikan seperti ini. Ini asam jawa direbus pakai gula merah, membantu banget, boleh dicoba.